Buyalah karyawan PT Semen Padang, japui ijazah tu masuk ang kamari, kita sederajat kan jo PGA 6 tahun. Kalau ijazah buya baca tulis jo, itu tak bisa kami menaikkan pangkat buya aja. Asinan nambo sadar Ustaz, walaupun nambo sekolah di dalam Perak Batuang pai jo sendal Japang balanjo ndak ado, nyo suruh semakan kanyang-kanyang dia orang gaib. Makan kanyang-kanyang yo nak ndak ado balanjo. Ternyata beberapa tahun kemudian ijazah ambo tu paguno Pak. Jadi jangan ragu-ragu ananda nan sekolah di pesantren, di sekolah agama. Allah akan mencarikan jalan walaupun tidak sekarang, 20 tahun yang akan datang. Itu kepemurahan Allah. Maka kita harus pemurah pula balik ke jalan Allah.